Kawéntenan margi kaaptiang mangda taler kaanggén tetimbang ri sajeroning nyelehin wewidangan désa sané ngranjing kawasan rawan bencana, KRB, yadiastun dohipun langkungan ring 6 kilo saking kawah Gunung Agung. Sangkaning margi sané kaon majanten mialangin pamargin evakuasi. Satunggal wewidangan sané kapialangin ring kawéntenan margi sané kaon, wantah wewidangan Désa Adat Yeha utawi Banjar Dinas Yeha, Désa Sebudi, Kecamatan Telat, Karangasem. Désa puniki dohipun 6,5 kilo saking kawah Gunung Agung, mawinan kramaipun mawali malih ka jero soang-soang. Yadiastun asapunika, krama irika akéhan sané mawali ka pangungsian rikalaning sampun wengi. Napi malih paumahan krama irika akéhan wénten ring abian sané madaging salak, sané majanten marginnyané alit. Niki nggih, karena niki, nah, situasi siangnya agak, cuaca agak bagus, tiang pulang ke rumah. Sedangkan kalau malamnya niki tiang kembali ke pengungsian karena situasi, nah, satu dari jalan juga rusak, kedua niki, nah, keadaan tiang tidak punya fasilitas berupa mobil atau yang lain. Di samping itu, tiang ingin melindungi keluarga dari bencana alam puniki, kan. Sulit karena jalannya sudah rusak, aspal sudah rusak. Samping menika penduduk banyak yang, nah, di tempat-tempat, nah, terpencil. Krama ngaptiang angga BPBD wiadin Basarnas kategepin antuk armada mobil sané setata siaga ring wewidangan irika, nambakin parindikan kaon yéning pradé krama irika mawali ka ungsiang. Napi malih nénten samian krama sané sampun mawali ring jero soang-soang madué kendaraan. Angga sané mapaiketan taler mangda nyarengang krama irika nglaksanayang simulasi kebencanaan. Gargita Bali TV.